السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. من المشاكل الاجتماعية i yellan, aytma, tentacer deg lmujtamaɛ lislami ɛumuman, wa deg lmujtamaɛ-nneɣ, aytma, lǧazayri xuṣuṣan, ظاهرة العنوسة، بقاء كثير من الفتيات بلا أزواج. Wa ḍḍahira, aytma, ilaq ad ɣ-tt-fken d ameẓẓuɣ, li'annu mačči d lḥaǧa i yellan teshel. تنجر من ورائها مخاطر، tettawi-d fasad xuluqi, tettawi-d ǧara'im, tettawi-d fawaḥic, tettawi-d fasad lmujtamaɛ بأكمله. Fa ɣas ma ara twaliḍ, aytma, الدراسة الحديثة، أكثر من 11 مليون فتاة ما بين السن 25، 35 ur zwiǧent ara، وأكثر من 5 ملايين فوق السن 35 ur zwiǧent ara. Yeɛni أكثر من 16 مليون deg yessi-s-nneɣ ur zwiǧent ara. Asmi ara nedres, aytma, ḍḍahira-yi, d acu i yeǧǧan annu yessi-s-nneɣ ur zwiǧent ara? Mi ara d-nini yessi-s-nneɣ, بالأحرى ccabab-nneɣ ur zwiǧen ara. Asmi ara d-nini, aytma, d acu i d lasbab yeǧǧan ḍahirat lɛunusa-yi, aytma, tentacer, ad naf ya imma ssebba d taqcict-nni في حد ذاتها, d nettat في حد ذاتها i yugin ad izewǧen, ya imma ad naf ssebba d imawlan-is, ya imma ad naf ssebba d ccab-nni في حد ذاته i yugin ad izweǧ, ya imma ad naf ssebba n lmujtamaɛ neɣ d lbi'a-nni i yellan yettɛic akken zi-s, tأثر-it, tegguma-yas ad iǧǧ ad izweǧ. Sayi, aytma, ad nẓer yiwen ssabab من الأسباب, ur nezmir ara ad nẓer-it merra. Ssabab amezwar, ad t-id-nerr ɣer teqcict. Iwacu yessi-s-nneɣ ggumant ad zewǧent? D acu i yeǧǧan yessi-s-nneɣ ggumant ad zewǧent? Iwacu mi ara s-d-asen inexṭaben tegguma ad tezweǧ? Tura ma ad nedker, aytma, lasbab, لربما llan wiyak ara ɣ-iwafqen dayi, لربما llan wiyak ur ɣ-ittwafaqen ara, لربما llant lasbab yiṭun ur ɣ-d-banent ara, balak llant lasbab yiṭun ur nebdirent ara, yeɛni balak xfant fell-aneɣ, walakin ayen ara d-nehder d wayi i d lwaqiɛ. D wayi i d lwaqiɛ. Asmi ara d-nini, aytma, taqcict mi ara s-d-asen inexṭaben, d acu i tettaǧǧa tegguma ad tezweǧ? Lḥaǧa tamezwart, الاعتذار بحجة الدراسة أو إكمال الدراسة. Asmi ara s-d-asen inexṭaben, ad taf ssebba annu tebɣa ad tkemmel leqraya-ines. Tebɣa ad tkemmel leqraya-ines. في حقيقة الأمر, aytma, الزواج لا يعيق على الدراسة. Zzwaǧ, aytma, ur yettaǧǧa ara taqcict annu d ssebba ur tkemmel ara leqraya-ines. بل tezmer أن توافق بين الزواج والدراسة. Tezmer ad twafeq gar leqraya waḥid zzwaǧ. Wacḥal n teqcicin zewǧent, kemmlent leqraya-nsent. Wacḥal n teqcicin zewǧent, ɛawnen-itent irgazen-nsent i wakken ad kemmlent u neǧḥent deg leqraya-nsent. Walakin wiyin d ssabab. Cak mi ara s-d-asen inexṭaben, ad t-id-trufizi, ad t-id-terfeḍ, li'annu tebɣa ad tkemmel leqraya-ines. ثم ماذا, aytma? Texdem-d mecruɛ deg uqerruy-is, tkemmel leqraya-ines, master, doctorat, mbeɛd macariɛ, les stages, إلى آخره. وخاصة ma yella tekcem maǧal ṭṭib. Wigni yeqqaren maǧal ṭṭib, ɛelmen s wakka annect-a. Ma tkecmeḍ kan ur tetteffɣeḍ ara, ḥaca ma icab ccɛer-ik. Yeɛni ḥaca ma ad k-yawi lweqt deg leɛmer-ik merra. Ad teddekwalek, ad taf iman-is ifut-itt tmacint. Tedda deg leɛmer. U ma yella tedda deg leɛmer, ɣaliban ayetma, qlil i yellan, yeɛni, lɛibad, ccabab-nneɣ qesden-itent. Asmi ara teddekwaled, ad taf iman-is tedda deg leɛmer, dinna tataḥassar. Dinna ara tendem. Dinna ara tawi-d s lexber annuɣ d nettat i d ssebba i wakken llan usan-as-d acḥal inexṭaben, tegguma ad tekker azul. Wi d wi ayetma lwaqiɛ. Wa qissa waqiɛiyya ayetma tḥekku-tt-id aḥad laṭibba, tiyi d taṭbibt. Tḥekku-d fi leɛmer-is, yeɛni wayi i d lwaqiɛ. Tkemmel, tekcem maǧal ṭṭib, tqerra. Tebɣa ad tkemmel lmecruɛ-ayi ṭṭib, annu ad teffeɣ d taṭbibt. Tenna-yak usan-iyi-d acḥal inexṭaben, refusiɣ-ten, bisabab annu sɛiɣ mecruɛ ad kemmleɣ leqraya. Teqra, u teqra, teffeɣ d taṭbibt. Asmi i tfuk, yeɛni, ddirasa-ines, mazal tesɛa mecruɛ i wakken ad taf waḍifa tastaqirru ɛalayha. Wa fi lmuqabil, tenna-yak ufiɣ-d iman-iw deg 40 sna. Yiwen ur s-d-iqeṣṣer. Dayen xlaṣ. كذلك ayetma من الأسباب احتقار من يقصدها للزواج. Wayi kadalik d lmuckil. Annu ad tafeḍ xilla n yessi-s medden, asmi ara ad tt-d-qesden i wakken ad tezweǧ, ad t-id-trefuzi, ad t-id-terfeḍ. Iwacu? Li'annu nettat tettwali iman-is في طبقة مرموقة, neɣ tettwali iman-is mutaqqafa, neɣ teqra, neɣ xerriǧa ǧamiɛiyya, win ara s-d-yasen, ad s-d-iqesden, tettwali-t annu mačči deg yiwet n ṭabaqa, ur msawan ara. Netta ddirasa-is meḥduda, netta balak yeffeɣ-d, iḥbes leqraya-is deg lprimaire, balak deg CEM, balak deg lycée, yeɛni ɣir mutaqqaf, ur ikmil ara leqraya-ines. Wa t-id-tafeḍ, ad t-id-trefuzi, wa t-id-terfeḍ, ssebba annu, li'annu ur iqra ara, li'annu ur yesɛi ara lmustawa, li'annu ur ifehhem ara, wayi d lmuckil. Wa kum-d-fkeɣ ayetma kadalik qissa waqiɛiyya, wa yeḥki-yi-tt-id yiwen. Wa subḥan Allah. الجزاء من جنس العمل. Wayi yenna-yak d uletma, xerriǧa ǧamiɛiyya, teffeɣ-d l'université. Yenna-yak iqsed-itt-id yiwen. Wayi i tt-id-iqesden d amaṣiw. D amaṣiw. Acu i t-yuɣen umaṣiw? Acu i t-yuɣen umaṣiw? D axeddam yettawi-d, akken i s-qqaren, lkesb-is, rrizq-ines, s tidi-ines. Ur muckil. Yenna-yak asmi i s-d-iqsed, trefuzi, terna teḥqer-it, tenna-yas ma yella istawa neɣ imsawa, astilu waḥid d lpala neɣ waḥid d tfeṭṭist neɣ waḥid, yeɛni, akka ara s-thedreḍ, tebɣiḍ ad t-id-trufuziḍ, t-id-trefḍeḍ, iḥtiram. Maɛlic, annu taqcict ay ayetma ad teṭleb win i yellan deg lmustawa-ines. Taṭbibt ilaq ad yili ṭṭbib, muɛallima ilaq ad, maɛlic, walakin mi ara d-nexẓer ɣer lwaqiɛ, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yefka-yaɣ-d baɛḍ akken i s-qqaren, amek linsan ad ixtar tameṭṭut neɣ tameṭṭut ad textar argaz. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: تنكح المرأة لأربع، لجمالها ونسبها ومالها ودينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. Akken i d-ifka lḥukm-agi i urgaz, akken i d-ifka lḥukm-agi i tmeṭṭut. Akken i d-inna i urgaz, xtar tin i yellan mtdina, tesɛa ddin, xuluq, ad tɛac deg lehna deg sser. Akken i kadalik i d-inna i tmeṭṭut, xtar win i yellan yesɛa ddin, yesɛa laxlaq, yettwarebba, ad tɛac deg sser. Wayi ur yesɛi ara ttanaquḍ, walakin ad tlaḥqeḍ ɣer ddaraǧa i wakken ad t-tḥeqreḍ. وتهينه, wa s-tiniḍ ma yella imsawa ustilu, waḥid d tfeṭṭist neɣ waḥid d lpala, wa iḥtiqar. Inna-yak yemma-s-ayi, ibtali-tt Ṛebbi lɛalamin 5 snin, yiwen ur tt-id-iqsid. 5 snin teqqim akken. Asmi deg 5 snin-nni iɛawed iqsed-itt-id yiwen, tendem ɛla kulli ḥal. Li'annu tufa tetteddu deg leɛmer. U taqcict mačči am urgaz. Tufa tetteddu deg leɛmer. 5 snin-nni iɛawed iqsed-itt-id yiwen, menhu? D amaṣiw beddat. Mačči d amaṣiw-nni, d amaṣiw yiṭen beddat. Teqbel. Tufa Allah ɣaleb dayen, xlaṣ. Teqbel. Yeɛni tcuf, tḍeyyeɛ 5 snin deg leɛmer-is, lḥayat-ines. Tḍeyyeɛ 5 snin. Wayi liḥtiqar kadalik. أحد الأطباء، أحد، tayi مديرية، اسمها مديرة أحد الثانويات، wayi iḥka-yi-tt-id أحد الأساتذة yellan ssneɣ-t, yesqray deg أحد الثانويات. D nettat i s-d-iḥkan في حد ذاتها. Tenna-yak asmi lliɣ ustada, qesden-tt-id xilla n lasatida, walakin teḥqer-iten. Liannu nettat d tacixet n l'anglais, u tettwala wiyak-nni i s-d-iqesden akken ur llan ara deg yiwen n lmustawa, ur msawan ara. Nettat mutaqqafa fell-asen. Ilḥeq lweqt teqqel mudira, muassasa. Asmi i tufa deg leɛmer-is 40 sna, akka i ssen deg leɛmer-is 40 sna, azuḥ i tt-ixuṣ ay aytma. Tenna-yas azuḥ i ixuṣ. Tesɛa axxam iman-is, tesɛa ṭunubil. Tenna-yas d acu asmi ara d-kecmeɣ axxam-nni, ssewḥaceɣ. Issewḥac uxxam-nni. Ulac dderya, ulac leɛyaḍ, ulac. Imir-nni yettwi-d s lexber. Imir-nni yettwi-d s lexber annu ifut-itt lkar, tfut-itt tmacint. Wayi liḥtiqar-ayi aytma, سبب من الأسباب كذلك i yettaǧǧan yessi-s-nneɣ ggumant ad zewǧent. كذلك من بين الأسباب تخيل الفتاة فارس أحلامها متأثرة بالأفلام والمسلسلات، مشترطة الصور التي تراها في الأفلام والمسلسلات. Asmi ara tettmajini teqcict argaz-is, liannu tettferrij lmusalsalat-nni n Maṣer, tettferrij lmusalsalat-nni n Turk, tettmajini-d argaz-is s lawṣaf amek i d-iwi ad yili. Mi ara tt-terr ɣer أرض الواقع, uma as-d-ixṭaben, ur mwafaqen ara ccuruṭ-nni. Nettat ilaq ad yili akka, ilaq ad yili akka, ilaq ad yili d akka. Ccuruṭ yellan tettwa'ter s laflam-nni d lmusalsalat-nni i tettferrij akken. وتبقى في أحلامها، u leɛmer iteddu fell-as. Wa teqqim ad tettxayal, wa teqqim ad tettmajini, wa teqqim ad tettargu, ḥaca ma dayen ifut-it leɛmer. Asmi ara tafed iman-is deg 35 sna, deg 40 sna, neɣ ḥetta deg 30 sna, dinna ara teddekwal-d annu ayen i tettmajini-d, waḥed ayen yellan d lwaqeɛ, ci. Maɛlic, tameṭṭut tacṭarit. Akken kadalik argaz yacṭarit. الجمال والمال والنسب، maɛlic. Walakin Nnabi عليه الصلاة والسلام yefka-yaɣ-d deg wacu ara neṭṭef. فاظفر بذات الدين تربت يداك. Wayi aytma سبب من الأسباب كذلك. من الأسباب كذلك i yettaǧǧan yessi-s-nneɣ ggumant ad zewǧent, nniɣ-d ccuruṭ-ayi, balak llant wiyakken ara tent-iwafqen, balak llan wiyakken ur tent-ittwafaqen ara, walakin wayi d lwaqeɛ. U balak ayen ara d-nehder, wayen ara yexfan fell-aneɣ, balak akter. من بينها كذلك إقامة العلاقات المحرمة متأثرة بالأفلام، سواء الجزائرية، neɣ المصرية، neɣ التركية، أو غيرها من المسلسلات الأجانب. Wa teddu s yiwet n lqaɛida: لا زواج ناجح إلا بإقامة علاقة ناجحة. Sɛan yiwet n lqaɛida, annu ur zewǧeɣ ara ḥaca ma ffɣeɣ did-s, ḥaca ma ssneɣ-t, ḥaca ma ssneɣ lɛeqliya-ines, ḥaca ma ɛelmeɣ amek i yettxemmim, ḥaca ma, ḥaca, ḥaca, ḥaca. وهي غاب عنها أن تلك العلاقات المحرمة معصية وفسق وفجور، وما بني على باطل فهو باطل. حتى وإن تم الزواج، ɣas ukan tetteffeɣ did-s 10 snin, 7 snin, ɣas ukan iwɣa-tt, iwɛed-itt, ɣas ukan iwɣa-tt, حتى وإن تم الزواج لا خير ولا بركة في زواج بني على حرام. Wacḥal n yiwet aytma, ccher kan ibra-yasen. Tezweǧ did-s kan, tebda deg lmacakil. Liannu iwac? Ayen yellan d leḥram, d lmuḥal a weltma ad d-iǧɛel Rebbi deg-s lbaraka. Muḥal. Lmuḥal ad d-iǧɛel Rebbi lɛalamin deg zzwaǧ-nni lbaraka, liannu huwa aṣlan ibna f leḥram. Muḥal. Fa wayi aytma سبب من الأسباب، إقامة علاقة محرمة. U tayi aytma ad ken-tt-id-awiɣ qissa, teḥka-yi-tt-id nekki في حد ذاتها، أحد الفتيات, tusa-yi-d da ɣer tewwurt, tettru-d imeṭṭawen. D acu i tt-kem-yuɣen? Teḥka-yi-d. Tetteffeɣ waḥid yiwen d ameddakel-is 7 snin. علاقات محرمة. Annect-agi aytma ur iǧuz ara. Ur iǧuz ara. 7 snin tetteffeɣ yid-s. Ilḥeq-d yiwen n wass, ccab-agi ihda-t-id Ṛebbi. Ihda-t-id Ṛebbi, itub ɣur Ṛebbi lɛalamin, iɛlem annu ixeddem akka muḥerrem. وعلى الفتاة aytma أنها لا تنخدع, d wara tettwakleḥ. Ɣas ukan iweɛɛed-ikem annu ttḥibbiɣ-kem, annu ad kem-aɣeɣ, d ayen d kemmi kan i sɛiɣ, d ayen ur ttaɣeɣ ara lɣir-im. الرجال لا يؤتمنون. Irgazen aytma لا يؤتمنون. ذئاب بجسد بشر. D uccanen deg lǧetta n urgaz, n lɛebd. Liannu izmer ad m-d-iweṣṣef deg lǧaneb akka, deg lǧaneb yiṭen, abadan. Abadan, argaz isɛa deg uqerruy-is, ilaq ad tɛelmeḍ, argaz isɛa deg uqerruy-is. Asmi ara d-iqsed i zzwaǧ, iqqar ttḥufuɣ i yelli-s n tfamilt. Ṣṣeḥ neɣ xaṭi aytma? Akka i ttxemmimen ccabab. Wa innama kemmi isxedm-ikem d ṭṭuɛem kan. Walakin mi ara d-ilḥeq ɣer ṣṣeḥ zzwaǧ, iqqar ttḥufuɣ i yelli-s n tfamilt. Wayi, ccab-ayi 7 snin yid-s, yenna-yak, tenna-yak ihda-t-id Ṛebbi. Iǧǧa-yi. Ih, d acu ara m-ɛelleɣ? Arwaḥ qneɛ-it-id bac kan ad yaɣ. Thebleḍ. Thebleḍ. Argaz itub ɣur Ṛebbi, ittwali ayen ixeddem d abrid n diri. Iqqel ubrid lɛali, ad ttufɣeɣ deg ubrid lɛali, ad ddreɣ ɣer ubrid n diri. Yenna-d Ṛebbi akka. Kan min lmefruḍ, nniɣ-as d kemmi ara d-iseggmen iman-im, ad tqeɛɛdeḍ iman-im, ad teqqleḍ ɣer ubrid lɛali, لعل وعسى ad iqbel, لعل balak ad tafeḍ axir n win. من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. Ccahd umeslay, 7 snin i tḍeyyeɛ deg lḥayat-is. 7 snin. وكم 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 aytma, waya akken i s-qqaren فيض, yeɛni d drus. Llan ccabat-nneɣ aytma ينخدعن بسبب علاقات محرمة. Wayi كذلك aytma سبب من الأسباب. قبل هذا aytma, nesɛa جمع تبرعات لفائدة الجمعية الدينية لمسجد التوحيد بلدية تزمالت، والله لا يضيع أجر المحسنين. كذلك aytma سبب من الأسباب yellan ggumant yessi-s-nneɣ ad zewǧent, yessi-s n yimselmen عموما، المشاكل الأسرية. المشاكل الأسرية. Taqcict ara d-ittɛicen تحت الضغط، المشاكل. Taqcict ara d-ittɛicen ad tettwala ṣṣbeḥ leɛca imawlan-is d lxilafat, imawlan-is d lmacakil, imawlan-is mi ara d-kkren ur ttemlaɛin ara, imawlan-is mi ara d-kkren waḥid ddeq, larubbama ikkat yemma-s, mi ara d-ittwali yemma-s akka-yi tettɛic deg lmizirya, asub n ddin, tamuḥeqranit, balak tiɣrit, wa ad iẓeyyer fell-as, ur teẓẓar imawlan-is, la ayetma-s, la isetma-s, yerra-tt deg lḥebs. Ixemm-itt deg lḥebs, ixeddem-as ɛuquba. Neɣ taqcict ara d-ittwalin irgazen n uletma-s tettɛic nefs ḍḍuruf. Atan d tamuḥeqranit, atan iɛbes fell-as, atan iḥqer-itt, atan iḍlem-itt, atan akka, atan akka. D acu ara s-d-yasen deg lbal-is? D-yas deg lbal-is tura, ya tura, mi ara d-kkreɣ ad ɛeddiɣ ad zewǧeɣ, hal balak ad sɛuɣ yiwen urgaz am wa? D acu i d lmektub-inu ay d-ittɛassan? Wa teqqim fi ḥayra. Wa teqqim fi ḥayra. D acu i d lmektub-ines? Hal ya tura ay teṭru akken i s-teṭra i yemma? Hal ya tura ay teṭru akken i s-teṭra i weltma? D acu i d lmektub-inu? Wala rubbama ad teqqim akka tḥar, ɣas ukan as-d-asen inexṭaben, ad teqqim ad txemmem mliḥ. Liannu ayen i tettɛic deg lwaqiɛ, waḥi ayen i tettwala d lmacakil, d ḍḍeɣṭ lusariya, ci. Wala rubbama d ayen kan cta ara tt-iǧǧen ḥaǧiz baynaha wa bayna zzwaǧ. Wacḥal ayetma i nessen, akka nhedder-d d lwaqiɛ. Acḥal i nessen akka-yi d yessi-s medden ggumant ad zewǧent, wayen d ssabab min al-asbab. Teqqar-ak nekk aql-i ttɛiceɣ deg lehna, aql-i s uqerruy-iw, Refdeɣ lmacakil iman-iw. Iwacu ara d-rnuɣ lmacakil i yiṭen? Macakil n urgaz, macakil imenɣi, macakil n dderya. Wa sabab min al-asbab. Fa asmi ara d-nɛalej ayetma lqaḍiya-yi, nniɣ-d, larubbama llant lasbab n yiṭen yellan, balak xfant fell-aneɣ. Balak d tiqcicin i iɛelmen akter min dalik. Llant lasbab n yiṭen, nebdir ara, يعني لم نتطرق إليها، ولكن عموما tigi i d lasbab. D acu d lḥel? D acu d lɛilaj? الحل والعلاج هو ضد المشكل. Lmuckil, ɛalej-it s ḍidd-ines. Fa ddirasa, ayetma, لا يعيق عن الزواج. Tameṭṭut, taqcict, mi ara tt-id-qqsen ixeṭṭaben, tebɣa ad tkemmel leqraya-ines, لا يعيق الزواج عن الدراسة. Ulac التناقض بين الزواج. وكم، ay ayetma، وكم من فتاة رفضت الدراسة، رفضت الدراسة على الزواج. Bal acḥal min yiwet teḥbes leqraya ɛla ḥsab zzwaǧ. Tufa-tt furṣa. Usan-as-d inexṭaben, teḥbes leqraya, tezweǧ. Tezweǧ, texdem axxam, tesɛa dderya, u tin i yettxemmimen mazal ad tkemmel leqraya, mazal-itt ur tezwiǧ, mazal ur tesɛi ara dderya. ليس بمعيق بين الدراسة. Umi ara d-neqqel ayetma, كذلك الاحتقار، على المرأة التواضع وأخذ بوصية النبي صلى الله عليه وسلم، فاظفر بذات الدين. Ur d-yenni ara Ṛebbi lɛalamin: وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم إن يكونوا فقراء، umbeɛd, إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. Neqqar-as nekkni s teqbaylit, win ara tḥeqreḍ, d win ara k-iɛawen. Balak azekka seld azekka ad d-ifteḥ Ṛebbi lɛalamin fell-as. Kadalik, lmusalsalat-ayi wa laflam-ayi, الإنسان يعالجها بالشرع، هي من الأمور المحرمة. Mi ara d-neqqel ayetma, lejdud-nneɣ, في وقت الاستعمار, jeggzen ayetma imawlan-nneɣ 15 n sna, 16 n sna i zeggzent. Bal rubbama llant tidak i izewǧen deg 14 n sna. Xedment ixxamen, sɛant dderya, ǧǧant-d irgazen, mmuten d ccuhada. Iǧɛel-iten Ṛebbi lɛalamin d ssebba i wakken ad testaqel Lezzayer. U mazal llan ar tura d irgazen, ur qqaren, ur llan mutaqafin, ur xeddment, lxedma-nsent deg uxxam, squment, ssekrent irgazen. Wigi d menhu-ten? Wigi d lejdud-nneɣ. Yezmer ad d-yini yiwen, kul yiwen lweqt s lweqt-is. Naɛam, maɛlic. Kul lweqt s lweqt-is. Walakin linsan ilaq ad iṭṭalay s snat wallen. Ilaq ad iṭṭalay s snat wallen, ur ṭṭalay ara s yiwet n tiṭ. Ṭṭalay ara s yiwet n tiṭ, ṭṭalay s snat wallen. وبميزان، ويزن بميزان الشرع. وعلى كل حال, wayen nniɣ-d سبب من الأسباب الجانب deg lǧiha n teqcict. Mazal mu'athirat n yiṭen. D acu i yeǧǧan tiqcicin-nneɣ ggumant ad zewǧent? D acu i yeǧǧan ccabab-nneɣ ggumman ad zewǧen? Nenna-d, ncallah, deg ddurus n yiṭen, ncallah, ma yekteb Ṛebbi, ad nehḍer سبب من الأسباب, lmujtamaɛ, lbi'a i yettɛic akken zi-s. D akken i t-yeǧǧan yeggumma ad izweǧ. Kadalik imawlan sɛan ddawr, ha? Iwacu ccabab-nneɣ, ccabat-nneɣ ggumant ad zewǧen? Kadalik ccabab في حد ذاته, nuni سبب من الأسباب ggumman ad zewǧen. Akken cti, ncallah, balak i lǧumuɛat n yiṭen i d-itteddun. أكتفي بهذا القول. Yir yiwet yellan, ncallah, ur s-d-usan ara inexṭaben, ncallah ad ifteḥ Ṛebbi lɛalamin fell-as. Tiyakni i yellan mazal sɛan, wayakni yellan mazal sɛan yessi-s-nsent deg yexxamen, ncallah ad ifteḥ Ṛebbi lɛalamin fell-asent, u ncallah am ass-a ad zewǧent, ad xedment ixxamen, u ad sɛun dderya. Wayakni i izewǧen mazal ur sɛan ara dderya, ncallah ad sen-d-irzeq Ṛebbi lɛalamin. أكتفي بهذا القدر، أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.